أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. سورة الإخلاص. Ихлас. Ихлас бохург Ӏарбойн маттахь цхьа дог цӀена хилар, шена чохь рия ца хилар, цунах ал-Ихлас олу. Сурат хӀижрат далале Маккахь болуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш Маккахь болуш, цара хӀижрат далале доьссина долу суратех ду. Сурат Ӏалашонех ю АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а кхочуш мел долу хӀуманехь, кхочуш долу хӀуманашкахьа и цхьаъ хилар гойтуш. Шадерг кхочуш долуш, шадерг нисделла, вега АллахӀе бен во, АллахӀе бен ца хилар гайтар, и чӀагӀдар ю хӀокху сурат. Иштта Ӏибадат АллахӀан Ӏазза ва Джалла цунна цхьаьний бен хила йиш ца хилар. Массо а вочуннаха кхачам бацарех цӀена АллахӀ хилар, иза чӀагӀдар ю хӀокху сурата Ӏалашонех Ӏалашо. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим аьлча: «Къул хӀуваллахӀу ахьад». Ахь ала, я Мухьаммад, дӀаала ахьа, и АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьаъ ву хьуна иза. Шена Ӏибадат дарехь цхьаъ ву хьуна иза. Цунна цхьа а накъост вац хьуна. Шадолу Ӏибадат оцу АллахӀан Ӏазза ва Джалла цхьаьна хила дезаш ду хьуна. Шена бен дац хьуна Ӏибадат. Ламаз дар, марха кхабар, хьаж дар, закат далар, доӀа дар, шадолу Ӏибадат. Кхайкхар, орца дехар, массо а Ӏибадаташ, тӀетовжар, шадолу Ӏибадат оцу АллахӀан бен дац хьуна. Иштта цхьаъ ву хьуна шен, ша Дела хиларехь. АллахӀ ву вай кхобуш верг, вай кхоьллинарг, вай хьашт кхочушдеш верг, вайн гӀуллакхаш, вайн гӀуллакхе хьожуш верг. Иза бен вац хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта АллахӀ цхьаъ ву хьуна шен сифаташкахь, шен цӀарашкахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен кхоччуш цӀераш ю цунна. Хаза хир йолу цӀераш ю цунна, хаза долу сифаташ ду цунна. Оцу сифаташкахьа АллахӀ цхьаъ ву хьуна, цунах тера цхьа хӀума дац хьуна. Цо ма-аллара: «Лайса камислихӀи шайъ, ва хӀува ссамиӀул басир». Шех тера цхьа хӀума дац хьуна, ша хезаш ву хьуна, ша гуш ву хьуна аьлла. Цундела оцу тавхьид кхо и дакъа юкъа лоцу кхо. Тавхьид улухӀия, тавхьидул Ӏибада олу цунах, АллахӀ Ӏибадатехь. АллахӀ цхьаъ вар. Иза АллахӀан шена ду, АллахӀан цхьаьний бен дац иза. Цигахь ширк деш йолуш дац. Иштта тавхьид ар-рубубия. Хьо кхоьллинарг, хьо кхобуш верг, хьо рицкъ луш верг, хьуна хьан Дела АллахӀ хилар, и воцург кхин Дела ца хиларца. Иштта тавхьид фил асмаи вас сифат. АллахӀан цӀерашкахьа, АллахӀан сифаташкахьа, цунах цхьаъ ву-кх и, цунах тера, АллахӀах тера цхьа хӀума дац. ТӀаккха АллахӀах тера, АллахӀ шех тера а дац, цунах тера цхьа а хӀума дац, накъост вац, цунах тера цхьа а ван а вац, и хилла а вац. Иштта цхьаъ вуй хаа деза кхо, и чӀагӀдар. Къул хӀува Аллаху ахьад, ахьа АллахӀ, и АллахӀ цхьаъ ву хьуна. Аллаху Самад, и АллахӀ Самад ву хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ас-Самад бохург хӀун ду? Иза эла ву хьуна, шен эла хиларехь кхоччуш хилла, ша долу кхоччуш долу сифат шегахь цхьаьнгахь дерг, хаза мел долу сифат шегахь дерг. Иштта эр ву хьуна, нах, адамо, цу кхоьллина долу халкъа, шен хьашташкахь, шен хьашт кхочушдан АллахӀе шега цхьаьнниг боьрзуш верг ву хьуна иза, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И Самад бохучунна иштта Ӏеламнаха тафсир дина. Шен эла ву иза, шен эла хиларехь кхоччуш хилла. Мел долу дика, хаза долу сифат шегахь цхьаьнгахь гулделла. Цхьа а кхачам боцуш хӀума доцу шегахь. Массо а хьашт долчу ша долу халкъ цуьнга доьрзуш, уьш бирзинчу хенахь царна делла ницкъ кхочур иза бен вац-кх. لم يلد ولم يولد. Оцу АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа а ва а ца вина хьуна цо. ولم يولد, я АллахӀ а ца вина хьуна цхьаммо. Цуьнан да а ца хилла хьуна, я цуьнан доьзал вац хьуна бохург ду иза. ЖӀаьрдина тӀехь болчарна, царна уьш жоп до. Ӏийса Делан кӀант ву бохуш берш бу цхьацберш. Цхьацберш Ӏийса иза Дела ву бохурш бу. ТӀаккха кхо хачо иза: لم يلد ولم يولد. Цо цхьа а ва а ца вина, цуьнан цхьа а кӀант а вац, и доьзалхо вац. ولم يولد, я иза цхьаммо ца вина, цуьнан цхьа а нана а яц, цхьа а да а вац. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хенахь хилла ву, ва а ву, хир волуш ву. ولم يكن له كفوا أحد. Иштта АллахӀе Ӏазза ва Джалла цунах тера, цунах тера цхьа а ва а вац цуьнан халкъангахь. Цуьнца нисвала, цунах тера волуш, цунна дӀахӀотта, цунах цхьа а ва а вац, хилла а вац, хир волуш вац, АллахӀ цхьаъ ву массо а хӀуманна тӀехь. سبحانه وتعالى. ТӀаккха Суратул Ихлас кхунах лаьцна дуккха Ӏеламнаха жайна, цхьацца бу Ӏеламнаха. Ша жайна а язна цхьана суратех лаьцна. Кху чохь кхунах дийцина, кху чохь дийцина вай дойла а дац делахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь хьахийна долу цхьацца хӀуманаш хьалха дӀахьовсур ду вай. ХӀара сурат кхунах Сифатур-Рахьман, къинхетаме волу АллахӀ Рахьман вуй, цуьнан сифат олуш ду. ХӀунда аьлча Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, дийцина долу бу болчу хьадисангахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг вахийтинера баха. Сарият йохуш хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша юкъахь волуш гӀазот дан воьдуш хилла, иштта цхьа тоба йохуш хилла цо гӀазот дан. ТӀаккха цу сариятан тӀехӀоттина цхьаъ хилла, цо хӀун деш хилла, цо шен асхьабашна чу хьалаваьлча, массо а хенахь иза ша Къуръан деш ваьлча, тӀаьххьара иза и Ихлас, хӀара къулхӀу олу кхунах, хӀара доьшуш хилла цо, قل هو الله أحد. ТӀаккха иза хьабаьхкинчу хенахь, оцу наха дийцира, массо а хенахь и цхьа сурат доьшура цо, оцу сурат царний, ша Къуръан, Фатихьа деш, ша Къуръан сурат дешчул тӀаьхьа, ша тӀаьххьара тӀе иза Ихлас доьшура цо аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар дийцира цара, дуьйцура цо аьлла. ХӀинца цара хӀума, шайгара хӀума деш ма ца хилла асхьабаш. Иза цхьа бидӀат ду, мегаш дац, маьчча иштта хеташ хилла царна. Аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динчунна тӀаьхьа бохуш ма хилла уьш. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла хилла: «سلوه لأي شيء يصنع ذلك». Хаттал цунна, хӀунда деш хилла цо иштта. «فسألوه فقال», цара хаьттинера цунна, цо царна жоп деллера: «لأنها صفة الرحمن وأنا أحب أن أقرأ بها». ХӀунда аьлча, хӀунда дора иза аьлча, иза Ар-Рахьман, къинхетаме верг вуй, цуьнан сифат ду иза аьлла цо. «وأنا أحب أن أقرأ بها». Иштта цуьнан сифат долу дела, деша лаьа шена аьлла цо. И сурат цундела лаьа шена деша. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарс аьлла хиллера: «أخبروه», аша дӀахаийта цуьнга, «أن الله يحبه», баккъал АллахӀана иза везаш ву хьуна аьлла. Хьадис Бухаричо, Муслимчо шайн жайнаш чохь далийна ду. Цхьацца долу хьадисий, цхьацца долу дешнашкахь деана, цхьацца долу риваяташкахь, алфазашкахь деана: «وكان يصنع ذلك في كل ركعة». ХӀора ракаӀатехь дора цо аьлла, имам Бухарис цуьнан риваятехь. Иштта дора цо аьлла. Цундела ахь хӀора суннат ламаз дина ваьлча тӀедеша йиш йолуш ду кхара. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мукъарло дина дела сахьабичо. Иштта кхунах лаьцна шортта хьадисаш даьхна, Къуръана кхаа декъе даьккхича, и кхозлагӀа долу дакъа санна, деза ду и сурат аьлла. Иштта догӀуш ду аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш хьадисехь деана, имам Бухари чу далийна: «والذي نفسي بيده», сан дегӀ карахь долчун дуй ма боху хьуна ша, «إنها لتعدل ثلث القرآن». Къуръан кхаа декъе декъча, и кхозлагӀа долу дакъа санна, оццул догӀуш ма ду, цуьнца иштта деза ма ду, аьлла цо. ТӀаккха Абу СаӀид ал-Худри чу дийца хьадис ду и. Цундела ма хуьллу ницкъ ма кхочу и сурат деша хьовса деза вай. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка аьлла хилла, Абу СаӀид ал-Худрис дийцина хьадисангахьа: «أيعجز أحدكم أن يقرأ ثلث القرآن في ليلة؟» Шух цхьаьнниг Къуръан кхаа декъе декъча, и кхозлагӀа долу дакъа, хӀора 10 жуз хуьлу кхин санна долу. ХӀора буьйсанна и деша ца ло шуьга, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ГӀорасиз ду шу и дешар аьлла. «فشق ذلك عليهم», тӀаккха асхьабашна хала деана иза. Массаьрга ма ца дешалой, «وقالوا أينا يطيق ذلك يا رسول الله؟» Хьанна далур ду тхоьга иштта? 10 жуз. ХӀора буьйсанна муха дешалур ду? Массаьрга деша, массаьрга деша ма дац боху дерг. «فقال», Пайхамара аьлла хилла: «الله الواحد الصمد», АллахӀ цхьаъ ву, ас-Самад аьлла къулхӀ хилча, вуьрхӀ сифат дац цо. «ثلث القرآن», аьлла, Къуръанан кхозлагӀа дакъа санна ду, кхозлагӀа дакъа ду шуна аьлла. Имам Бухарис дийцина хьадис ду. ТӀаккха иштта хӀокху сурата, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «АллахӀан цӀе ю», аьлла. Ю хӀокху сурат чохь аьлла цо АллахӀан цӀе. Ахь шен цӀарца ахь АллахӀе дехча, цо жоп луш йолу. ХӀунда аьлча Бурайдас дийцина хьадис ду шен дегара, радияллаху Ӏанхума. Цо элира: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقول», Пайхамарна хезна цхьа къонахчо олуш: «اللهم, хӀай сан Дела, إني أسألك, ас хьоьга доьху, أني أشهد, ас тоьшалла ма до хьуна, أنك أنت الله, хьо АллахӀ хиларца тоьшалла ма до ша, لا إله إلا أنت, хьо воцург кхин Дела ма вац шена Ӏибадат хьакъ долуш, الأحد الصمد, цхьаъ ву-кх хьо, ас-Самад ву-кх хьо». Самад вай дийцира хӀун бохург ду. Эла ву бохург ду-кх иза. Массо а хьашташ, кхочушдеш нах, шен хьашташ хилча, АллахӀа халкъ шега воьрзуш верг, шен эла хиларехь кхоччуш хиларг ву-кх иза. Иштта Самад ву-кх хьо. «الذي لم يلد ولم يولد». Хьо ву-кх иза Самад. Цхьаммо вина ва, цхьа а ван а ца вина, хьо цхьаммо ван а ца вина. «ولم يكن له كفوا أحد». Иштта АллахӀе Ӏазза ва Жалла цунах тера цхьа а ма дац, цунах тера цхьа а вац-кх. Цуьнца нисвала цхьа а вац-кх. «فقال», Пайхамара элира: «لقد سألت الله». Ахьа Деле дехна хьо, «بالاسم الذي إذا سئل به أعطى». Делан цӀарца дехна хьуна ахьа, ахьа шен цӀарца ахьа дехча, АллахӀа жоп луш долу цӀарца. «وإذا دعي به أجاب». Ахьа Делан цӀарца ахьа кхетна хьуна, и цӀарца ахьа доӀа дича, жоп луш йолу цӀарца. Иза хьадиса, кхиболу мухьаддисинаш, Бухари, Муслим воцучара вукхара дийцина ду иза. Насаичо, Тирмизичо, Ӏеламнаха бу болуш ду аьлла иза. ТӀаккха иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхин имам Тирмизичо, Насаичо дийцина хьадис ду, Абу ХӀурайра, радияллаху Ӏанху, цо боху, ша Пайхамарица, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьавеанера ша баца. ТӀаккха «فسمع رجلا يقرأ», цхьа къонахчо доьшуш хезира бах Пайхамарна: «قل هو الله أحد», бохуш иза. «فقال», Пайхамара элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وجبت», важиб хилла-кх аьлла. «قلت: وما وجبت؟» Ша элира бах Абу ХӀурайрас: «ХӀун ду и важиб хилларг?» «قال», цо элира: «الجنة», ялсамани аьлла. Иза Тирмизичо, Насаичо дийцина хьадис ду, Ӏеламнаха бу болуш ду аьлла иза. Цундела дӀавуьжучу хенахь хӀара сурат дешар вай хьалха дийцар, азкараш дуьйцуш долу жайна чохь. ТӀаккха кхузахь дийр ду, Ӏайшас дийцина хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша «كان إذا أوى إلى فراشه كل ليلة», ша дӀавижа, шен метта хьалаваьллачу хенахь, «جمع كفيه», шен ши куьг вовшах а тухий. «ثم نفث فيهما», цу чу фуф олура цо, «فقرأ», цул тӀаьхьа цо доьшура: «قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس», доьшура цо, «ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده». ТӀаккха шен дегӀа тӀе массанхьа и куьйгаш тӀехьакха хьожура иза, дӀакхачийта хьожура цо и куьйгаш. يبدأ بهما على رأسه, وجهه, шен коьрта тӀера, юьхь тӀера хьаводура, وما أقبل من جسده, шен хьалха теха дац, чу дӀахьокхуш дӀачекхволура. يفعل ذلك ثلاث مرات, кхузза дора цо аьлла. Иза хьадис имам Бухарис дийцина ду. Декъалволчу АллахӀа окху суратца Ӏамал ян лойла вайн, декъалволчу АллахӀа массарна лойла вайн ихлас а, рияъ а лардойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.